Zima nie jest martwą porą roku. Życie pulsuje nie tylko pod powierzchnią skutej lodem rzeki. Widoczne jest także na polach pokrytych grubą warstwą śniegu, rozbrzmiewa głosem ptaków w kępach krzewów i koronach wysokich drzew. Nie wszystkie gatunki ptaków jesienią wyruszają w dalekie wędrówki w poszukiwaniu cieplejszych krajów. Inne przylatują do nas gnane mroźnym powietrzem dalekiej północy. Zima wydaje się martwym okresem, jeżeli chodzi o świat przyrody, a tak naprawdę jest to dosyć interesujący czas na podglądanie przyrody i podglądanie szczególnie ptaków. Tak naprawdę ptaki często zbliżają się do naszych mieszkań, bloków, domów w poszukiwaniu jedzenia i możemy je bezpośrednio w bliskości obejrzeć. Wśród takich najpospolitszych latających stworzeń, które mogą nas odwiedzić, możemy troszkę zróżnicować. Jeżeli chodzi o blokowiska wszelkiego rodzaju, to najczęściej odwiedzają nas oczywiście sikorki. Sikorka bogatka i modraszka to jest taki stały zestaw, jeżeli chodzi o odwiedziny. Sikorka bogatka od kilku lat najczęściej obserwowany ptak zimą. Jest to zapewne zasługą dużego przywiązania bogatek do nasion słonecznika i słoniny wywieszanych zimą dla zmarzniętych i głodnych ptaków. Bogatka jest największym z 6 krajowych gatunków sikor, łatwo rozpoznawalnym po żółtym brzuchu i czarnej głowie z białą plamą na policzku. Sikorka modraszka, mniej licznie widywana, mniejsza i sprawiająca wrażenie delikatniejszej od bogatki. Swoją nazwę modraszka zawdzięcza niebieskiemu, modremu berecikowi na głowie. Ptaki te widzą w zakresie barw obejmującym ultrafiolet, dzięki czemu w ich oczach te barwne ozdoby są jeszcze bardziej jaskrawe. Jeżeli zimą pomagamy zwierzętom, wystawiając jabłka na przykład na balkon, mogą się pojawić u nas kosy. Ale tak naprawdę, jeżeli chodzi o dokarmianie w bloku, nie proponuję takich owoców, bo te ptaki strasznie brudzą, czego nie lubią sąsiedzi, nie lubimy też my. A typowe ziarnojady, takie jak sikorki, jak najbardziej. One nie są ptakami brudzącymi, są ptakami drobnymi. Kos to średniej wielkości czarny ptak z żółtym dziobem skaczący po trawniku, na pewno okaże się samcem kosa. Ptaki te bywają mylone ze szpakami, ale już samo poruszanie się skokami, a nie chodem, wystarcza dla wykluczenia pomyłki. Samice kosów nie są czarne, lecz ciemnobrązowe. U dorosłych panów kosów żółta barwa dzioba nabiera intensywności wraz z wiekiem. Bardzo pospolicie odwiedzają nas sierpówki, czyli tak zwane cukrówki, nasze pospolite gołębie miejskie. Sierpówka jest nie do pomylenia z żadnym innym krajowym gatunkiem gołębia. Jej ciało jest jednolicie szare, z lekkim różowawym nalotem, nogi i tęczówki czerwone. Na szyi znajduje się biało-czarny pasek, który może kojarzyć się z sierpem, stąd nazwa. Jeżeli ktoś ma ogród z Państwa przy swoim domu, no to tu możemy liczyć na większą różnorodność takiego świata przyrodniczego, podglądania takich ptaków. Poza wspomnianymi sikorkami pojawiają się dzięcioły duże. Jeżeli dokarmimy ptaki na przykład orzechami, żołędziami, które możemy zebrać jesienią, pojawią się sójki, sroki. To są ptaki, które często właśnie pojawiają się gdzieś na peryferiach miasta, odwiedzając ogrody. Dzięcioł duży, mimo tego, że nie jest ptakiem szczególnie płochliwym, lubi kryć się przed ludźmi za drzewami. Można go z daleka rozpoznać po charakterystycznym, ostrym zawołaniu. Sójka jest ptakiem krukowatym. Jej rudo-beżowe ubarwienie nie przywodzi na myśl jej bliskich kuzynów wrony czy gawrona. Sójka może pochwalić się także efektowną ozdobą, niebieską plamą na skrzydle. Piękny kolor jest efektem załamywania się promieni światła na strukturze pióra. Gdyby spojrzeć na nie pod światło, straciłoby swoją błękitną barwę i jawiłoby się jako jednolicie szare. Sroka to charakterystycznie ubarwiony czarno-biały ptak z bardzo długim ogonem i skrzekliwym, niezbyt przyjemnym dla ucha głosem. W okresie zimowym trzymające się przeważnie w pojedynkę sroki mogą tworzyć grupki, co sprawdza się głównie podczas wspólnych noclegowisk. W grupie nie tylko raźniej, ale i cieplej. Jeżeli chcielibyśmy oglądać ptaki, tak zwane miękkojady, polecam nasadzenia w ogrodzie roślin, które tym ptakom dostarczą pokarm, na przykład jarzębina, berberys, ognik szkarłatny. To są rośliny, które są pokarmem dla zwierząt odwiedzających. Być może będzie przy odrobinie szczęścia pojawią się jemiołuszki, które czasami w Kutnie na jarzębinach żerują. Na pewno pojawią się wtedy kwiczoły, kosy. To są ptaki, które właśnie do takich owoców, które przetrwają na krzewie jesienią, zimą, na pewno przylecą. Jemiołuszka jest większa od wróbla, wielkości szpaka.
Ciało ma krępę, ogon krótki, a na głowie ma charakterystyczny czubek z piór skierowany ku tyłowi. Jemiołuszki na bokach są różowo-brązowawe z wyraźnymi jasnymi plamami na skrzydłach. Na głowie mają wyraźną czarną przepaskę przez oko oraz czarny podbródek. Kwiczoł to ptak wielkości kosa o typowej dla rodziny drozdów sylwetce. Jest to gatunek wędrowny. Charakterystyczną cechą kwiczoła jest szary kolor jego głowy, karku i kupra, co odróżnia go od innych drozdów. Na piersi występuje ciemne plamkowanie, boki ciała są brązowawe. W ogrodzie mogą pojawić się również rudziki. To są takie ptaki typowo leśne, parkowe, rzadziej, ale przylatują one do naszych ogrodów, korzystając właśnie z nasion wszelkiego rodzaju. Jeżeli zostaną z nami zięby, bo nieraz zdarza się tak, że sytuacja, że zięby do nas, nasze zimy spędzają w naszym kraju, pojawiają się też u nas w karmniku, właśnie żerując głównie nasionach. Wśród ptaków, które możemy jeszcze spotkać, będą na pewno dzwońce, takie zielono ubarwione, bardzo ładnie. Pojawić się mogą dzięcioły, właśnie o których już wspominałem, szczególnie jeżeli chodzi o słoninę, one często właśnie na takiej słoninie żerują. Zięba to ptak wielkości wróbla o zgrabnej sylwetce. Jest dosyć łatwo rozpoznawalny po dwóch białych paskach pokrywowych, oliwkowo-zielonym kuprze oraz lekko obrzeżonym na biało ogonie. W upierzeniu godowym samiec ma wierzch głowy i kark popielate, poza tym jest kasztanowo-brązowy, w szacie spoczynkowej jest jaśniejszy. Dzwoniec jest ptakiem wielkości wróbla. Ma dość dużą głowę, stożkowaty, masywny dziób i krępe ciało. Dorosłe ptaki są zielonkawe, mają ciemniejsze skrzydła i żółto obrzeżony ogon u nasady. Jeżeli chodzi o zimowe spacery, to pojawiając się na spacerze w Parku Traugutta bądź w Parku Wiosnoludów możemy napotkać wszelkiego rodzaju latające stworzenia, takie jak przede wszystkim sikorki, grubodzioby, pojawiają się gile żerujące na przykład na owocach jesionu, bardzo pięknie ubarwione ptaki, typowy zimowy gość w naszym kraju. Kwiczoły, kosy, gołębie sierpówki oczywiście też, które cały sezon są z nami. Pamiętajcie, że w Parku Wiosnoludów też na przykład spotkamy wiewiórki, którym można pomóc wysypując wszelkiego rodzaju orzechy laskowe lub jakieś inne orzechy, jak orzechy włoskie bądź żołędzie, które możemy zabrać jesienią i w ten sposób pomóc tym zwierzętom przetrwać zimę. Grubodziób to ptak bardzo charakterystyczny, nieco większy od wróbla, o dużej spłaszczonej głowie i potężnym, stożkowatym dziobie. Grubodziób jako jedyny ptak jest w stanie zgnieść w dziobie świeżą pestkę czereśni czy wiśni. Gil. Samca tego sympatycznego i pulchnego ptaka można od razu rozróżnić dzięki czerwonemu ubarwieniu spodu ciała. Grzbiet jego okrywa dystyngowana szara pelerynka, a ogon i skrzydła są barwy czarnej. Na skrzydłach widoczny jest biały pasek. Śnieżno-biały jest też kuper i wewnętrzne pokrywy skrzydłowe. U skromnie ubarwionej samiczki kolor brązowy występuje wszędzie tam, gdzie u samca czerwony lub czarny. Czarna czapeczka i godna postawa spowodowały, że na terenie Niemiec nazywany jest księdzem. W Parku Wiosnoludów jest też zimą, szczególnie do spotkania wszelkiego rodzaju dzięciołów. Żerujące w parku na drzewach są dzięcioły duże, dzięcioły średnie. Przy odrobinie szczęścia na cienkich pędach drzew możemy spotkać dzięciołki, a także czwarty gatunek dzięcioła, który jest lęgowym ptakiem i został z nami w Parku Wiosnoludów, jest dzięcioł zielony. Więc zapraszam do obserwacji i poszukiwań w terenie.